algunos de nosotros tenemos la oportunidad de conocer esa raza de perro, que es que no tiene pelo, nada más tiene un chongo en su cabeza y en su rabo, el Xoloescuincle. Ahora, este silbato, cuando escuchaban las culturas o las tribus de esos entonces, cuando escuchaban este sonido, automáticamente estaban deduciendo que iba a haber una confrontación, el sonido de la muerte. Psicológicamente transmitía miedo. Entonces, todos estos, yo digo, antes entrabas y pues te mostraba mucha artesanía, mucho material, obsidiana, malaquita, cuarzos, ónix, textiles.